Białoruska grekokatolicka cerkwa 300 lat після Замойського synoda. 300 lat Zamojskiego synoda to tak samo 30 lat od odnowienia odkrytego liturgicznego życia i duszpasterskiej działalności grekokatolickiej cerkwy u Białorusi. Pierwsze grupy grekokatolickich wierników, jakie nazywali się uniatami, u Białorusi organizowali się w 1989 roku. To znaczy 150 lat od Połockiego i Rusze Sobora 1839 roku, после якого rosyjski carski urząd likwidował struktury dwóch eparchiów uniackiej cerkwy na terytorium współczesnej Białorusi, Połockiej Białoruskiej i Litowskiej Wileńskiej. U historiografii ten fakt nazywają likwidację uniackiej cerkwy. Z eklezjologicznego i kanonicznego punktu widzenia świeckie władzy, brachium sekulare, nie mają nijakiej mocy likwidować cerkwu. Mogą tylko przeszkodzić, nawet brutalna, działalności struktur cerkwy. Temu u białoruskiej grekokatolickiej cerkwie eparchii białoruską i litowską liczą przeszkodzonymi, ale nie zgasłymi. Impedite sed non extincte. Temu mówimy o odnowieniu liturgicznego życia i duszpasterskiej działalności, a nie o odnowieniu cerkwy 30 lat temu. 12 listopada 1989 roku, u Dzień Pamięci Świętomuczenika Józefata, archibiskupa Połockiego, grupa młodzi i inteligencji z Mińska odprawiła się u pielgrzymku u miejscowość Baruny, Aszmiański rejon na północy Białorusi. Tam u 80. latach katolicki kościół łacińskiego bratu zostawał się odczynieniem dla bogosłużenia, ale dla likwidacji struktur uniackiej cerkwy w 1839 roku ten chram należał monasteru uniackich monachów bazylianów. U nim uszanowała się cudotworna ikona Matki Bożej Baruńskiej. Proboszczem rzymskokatolickiej parafii w Barunach w ten czas był grekokatolicki świętar ojciec Jan Matusiewicz. W 1988 roku ojciec Jan Matusiewicz był jednym z pierwszych świętarów u Białorusi, jakie propowiadali i celebrowali świętą mszę na białoruskiej mowie. I on ochryścił szmat młodych patriotów, przychylników odrodzenia uniackiej cerkwy, udzielający tajemstwy powodle wizantyjskiego bratu. Ojciec Jan Matusiewicz faktycznie był duchowym przewodnikiem dla cząstki białoruskiej inteligencji i gromadzkich wierszów. Udział młodzi i białoruskiej inteligencji w uroczystości w Barunach 12 listopada 1989 roku liczy za pierwszej współczesnej publicznej akcji grekokatolików w Białorusi, akcję świeckich wierników. W tymże samym roku, u lipieni 1989 roku, Papa Rzymski Jan Paweł II przeznaczył apostolskim administratorem dla katolika łacińskiego bratu w Białorusi białoruskiego świętara księdza Tadeusza Kantusiewicza. W jesieni tego samego roku grekokatolicka cerkwa w Ukrainie wyszła z podpolia. U Stakawiku 1990 roku, 30 lat temu, białoruski grekokatolicki świętar ojciec Aleksander Natsan z Londonu nawiedzał Białoruś, jak przywieźć humanitarną i medycyńską dopomogę dzieciom, jakie pocierpieli od wybuchu na czarnobylskiej AES. Protojerej Aleksander Natsan, rektor białoruskiej katolickiej misji w Londynie, apostolski wizytator białorusów katolików Zamierza, bogosław, doświadczyć liturgii, historyk, publicyst. Jego wizyt miał wielkie znaczenie dla odrodzenia grekokatolickiej cerkwy u Białorusi. 11 Sakawika 1990 roku u Mińsku u kościele Uzwyszenia Krzyża Kościoła Łacińskiego bratu łacinę odkryty w ten czas dla nabożeństwa w Gorodzie, na kalwaryjskich mogiłkach ojciec Aleksander odsłużył pierwszą u współczesnej Białorusi boską liturgię na białoruskiej mowie u grekokatolickim braci.
Ten dzień liczy za początkiem odnowienia duszpasterskiej działalności białoruskiej grekokatolickiej cerkwi. U września 1990 roku, pierwsza jak po II światowej wojny, grekokatolicka parafia w Białorusi była zarejestrowana w Mińsku, a jej nastojacielem stał ojciec Jan Matusiewicz, jaki z Barun przejechał w Mińsk. Później były organizowane i zarejestrowane grekokatolickie parafie w Gomie, Machylowie, Witebsku, Połocku, Garodni, Bieleście, Małodziecznie i Lidzie. U Śnieżni, tegoż goda, święty ojciec Jan Paweł II płynął w Watykanie ojca Jana. Ten fakt był znacznym i symbolicznym znakiem patrynki papam rzymskim procesu odrażenia grekokatolickiej cerkwi w Białorusi. Jednoczasowa spadryktowka dzierżawnej rejestracji pierwszej grekokatolickiej parafii w Mińsku u Białorusi było zabrana bolj za 2000 podpisów grekokatolickich wierników pod listem, jaki w 91 roku był nakierowany papie rzymskiemu Janu Pawłu II z prośbą o przeznaczenie biskupa wizantyjskiego obradu dla odnowienia normalnej, kanonicznej struktury białoruskiej grekokatolickiej cerkwi dla rozwicia duszpasterskiej działalności. W jesieniu 1993 roku Kongregacja Wschodnich Cerkwi nakierowała w Białoruś swojego wicetatara, hieromonacha Sergieja Grejka. W 1996 roku raszeniem Kongregacji Wschodnich Cerkwi, ojciec Sergiej, był zwiedziony san archimandryta i w żniu 1996 roku prefekt Kongregacji Wschodnich Cerkwi, kardynał Achilles Silvestrini, zdійснив pasterski wizyt u białoruską grekokatolicką cerkwię. U jubilejny rok 400-lecia Brestskiej Unii i on błogosławił niewielką kaplicę w Machylowie, wernutą miastowej grekokatolickiej obszczynie gardzkiej administracji. Szczodrą gościnność i materialną, techniczną dopomogę kardynału prefektów przedstawił proboszcz i dekan łacińskiego obradu w Machylowie, ksiądz Władysław Blin, późniejszy biskup witebski. U Mińsku kardynał Achilles Silvestrini spotkał się z biskupami łacińskiego obradu w Białorusi i nawiedzał prawosławnego metropolita mińskiego i słudzkiego w Clarety. W 1994 roku, gdy to znaczyć na początku misji apostolskiego wizytatora, Święta Stolica przyjęła raszenie nie podporządkować grekokatolickich parafii i supolności biskupom łacińskich diecezji, jakie to było na terytorium zachodniej Białorusi после I światowej wojny w 1921-1939 latach odnośnie parafii na Unii. To raszenie nie przyniosło wtedy dobrego planu dla rozwoju cerkwi. Pierwszym przeciwnikiem podporządkowania grekokatolickich parafii w Białorusi łacińskim biskupom był sam kardynał Kazimierz Świątek, jaki zawsze podtrzymywał ideę nieobchodności duszpasterskiej i administracyjnej autonomii cerkwi wizantyjskiego obradu w Białorusi. Po tejże przyczynie kardynał nie podtrzymał w 1996 roku ideę stworzenia ordynariata dla wierników wschodniego obradu, jaki był uznaczany jeden z łacińskich biskupów. Kardynał Kazimierz liczył taką ideę szkodną dla imidżu katolickiej cerkwi. On zawsze podkreśliwał, że o honorie pontificio białoruska grekokatolicka cerkwa wyznaje za cerkwą swojego prawa, sui juris. U żywej pamięci i samoświadomości duchowieństwa i wiernika białoruskiej grekokatolickiej cerkwi zostaje zapełna ważna cerkowna i eklezjologiczna podzieja. Mianowicie 9 stycznia 1939 roku, u początku II światowej wojny, grekokatolicki metropolit lwowski Andrzej Szlachtycki stworzył 4 grekokatolickie egzarchaty dla terytorii, jakie znajdowali się pod sowiecką okupacją. Dla Wielkiej Ukrainy z egzarcham Józefem Stipem, dla Rosji z egzarcham Klimentem Szlachtyckim, dla Wołyni, Polesia i Podlasza z egzarcham Mikołajem Czarnickim i białoruski egzarchat, czasowe kierowanie jakoga była dorучена biskup Mikołaju Czarnickiemu. Metropolit Andrzej dzielniczał na podstawie nadzwyczajnych, specjalnych pełnomoctw specjalistów facultatis otrzymanych od papy Pia X w 1908 roku. Rok później, 17 września 1940 roku,
Mitropolita Andrzej wyznaczył pierwszym egzarcham białoruskiego egzarchatu ojca Antona Niemancewicza, jezuita. Usi przeznaczeni mitropolita Andrzeja byli sekretnymi, bo Город Lwow na ten czas już był zajęty sowieckiej armii. 22 listopada 1941 roku Papa Pij XII zatwierdził ojca Antona Niemancewicza apostolskim administratorem dla grekokatolików na białoruskiej terytorii. Sekretarz Kongregacji Wschodnich Cerkwał, kardynał Eugène Tisserand, w liście od 22 stycznia 1941 roku powiadomił mitropolitu Andrzeju Szaptyckiemu, Święty Ojciec przeznacza apostolskim administratorem ad nutum sancte sedis dla wiernika wschodniego obradu Białorusi wielebnego ojca Antonia Niemancewicza. Siedziba białoruskiego katolickiego egzarchata znachodziła się u centrum wschodniej misji jezuita w Albercinie, koło Goroda Słonima. После muczeńskiej śmierci egzarcha Antona Niemancewicza w 1943 roku u niemieckiej nazyjskiej turmie w Mińsku, gety białoruski apostolski egzarchat taki nie był likwidowany świętym posadem, a to znaczy, że on zawsze zostaje wakantny. Ważną rolę w odnowieniu liturgicznego życia katolickiej cerkwi w Białorusi odegrała bizantyjska liturgiczna tradycja. W 1994 roku Kongregacja Wschodnich Cerkwał uchwaliła przekład liturgicznych tekstów na białoruską mowę, podryktowany i wydany ojcem Aleksandrem Natsanem w Londynie. Białoruska mowa to mowa liturgii i propowiedzi białoruskiej cerkwi. Prawosławna cerkwa w Białorusi korzysta wielmi rzadko białoruskiej mowy i liturgii. Takim czynem cerkwa wykonuje ważną misję w białoruskim gromadztwie. Sadziejnicza dialogu pomiędzy Ewangelią i nacjonalnej kultury. W 2002 roku u białoruskiej katolickiej misji w Londynie ojcem Aleksandrem Natsanem był składziony redagowany malitownik Gospodu pomodlim się, nadrukowany w Białorusi na białoruskiej mowie i przeznaczony dla wiernika grekokatolickiej cerkwi. A kremie liturgicznych tekstów tam była zabrana białoruska chrześcijańska malitowna spadczyna, jaką skłali twory świętego Kiryły Turowskiego, a tak samo humanista, przekładczyka Biblii i pierwsza drukara z Białorusi Franciszka Skaryny. Białoruski przekład tekstów boskiej liturgii i taństwa zrobiony z cerkowno-słowiańskich tekstów powodle wydania tzw. recenzjo vulgata, nazywanej synodalnym obradem, a nie recenzjo rutena. U przekładach uliczается tak samo tekst grecki. Ale u duszpasterskiej praktyce, u parafiach pełnej liturgiczne formy idą za recenzją rutena, jak ona praktykuje u współczesnej ukraińskiej grekokatolickiej cerkwi. Jak było wskazane, dla krynica odradzenia liturgicznego życia i duszpasterskiej dziejności u parafiach i supolności białoruskiej grekokatolickiej cerkwi u 90. lat minionego stulecia stali świeckie wierniki, przedstawniki inteligencji, historyki kultury, krajoznawcy. Wśród ich narodzili się pytania i rozgarnęła się żywa dyskusja, do jakiej formy liturgicznych służb obracać. Ci do tak zwanego synodalnego obradu międzywojennych czasów na Unii, ci do periodu uniackiej cerkwi raniejszych za Połacki już Sobor. Jak wiadomo, te pytania obrakowali się na fińskich unijnych konferencjach w 30. latach, gdzie sustrzeli się dwie liturgiczne pozycje i duszpasterskie podchody. U 90. latach u Białorusi powstała na przykład pytania, czy zachować uroczystości i święty, jakie w cerkownym kalendarzu potwierdził Zamojski Synod. Dyskusje trwały больше za 10 lat. Pełnym praktycznym przykładem dla wyrażenia byli liturgiczne formy neunijnej parafii w Kostomłotach na Podlasie, popatrz Bieleście, ale z polskiego boku Raki. Tym больше, że proboszcz tej parafii archimandryt Roman Piętka okazał w ten czas białoruskim grekokatolikom szmatbakową dopomogę, особливо w sferze religijnej edukacji. I tak na przykład u kalendarzy białoruskiej grekokatolickiej cerkwi pamięć świętomuczenika Jozafata odznacza 2 razy
12 listopada, dzień muczeńskiej śmierci i 16 września. Дозволено перенос святкування пам'яті благословенного мученика Йозафата на dzień 16 września otrzymał od papy rzymskiego jeszcze w XVIII stuleciu mitropolit Kiprian Żachowski. Ta data była potwierdzona w statutach akta Zamojskiego Synoda, tytuł 16. Święta 16 września powodle juliańskiego kalendara oznaczająca 26 września, powodle kalendara gregoriańskiego. Do dzisiejszego czasu u ten dzień świętują święta świętego Jozafata wierniki rzymskokatolickiej parafii Konstancinowa u Witebskiej oblasti, gdzie raniej istniała tak samo i parafia uniacka. Na dzisiejszy moment ogólna kolkość białoruskiego duchowieństwa apostolskiej wistatury bizantyjskiego obradu Białorusi składająca z 16 świętorów i 3 diakonów, co niosą służenie u Białorusi. Niektórzy zamierzają tak samo. Przyjemni zjawiający gromadzianami Białorusi. 5 świętorów z Wietokaliku byli oświadczeni u period 2009-2016. Apostolska kwistatura dzieli się na 3 protopresbiteraty, wschód, centr i zachód, jakie objednowały już 15 zarejestrowanych parafii i innych 14, jakie znajdują się u stadii rejestracji odnowienia regularnej duszpasterskiej działalności. Grecko-katolicka parafia w Warszy otrzymała dzierżawną rejestrację после 20 lat starania. Parafia w Pińsku bezwynikowo staraje się otrzymać rejestrację Warsz za 25 lat. Nie możemy wyznaczyć dokładną liczbę wierników bizantyjskiego obradu w Białorusi, тому что отсутствуют adekwatne statystyczne kryteria. Pełne niecerkowne krynicy piszą про 15 000 grekokatolików, ale kolkość regularno praktykujących jest mniejsza. Особливым проблемой в Беларуси является duszpasterska opieka wschodnich chrześcijan, jakie przystąpili do pełnej sołączności od plenem komunionem z katolickiej cerkwi. Zgodnie z kodeksem kanonów wschodnich cerkwi, one powinny byliby zachować swój własny obrat w danym wypadku bizantyjski. Na praktyce one ukluczane u struktury parafii łacińskiego obradu, ale ich nie legali liczyć grekokatolikami, nawet kaliany zostające pod duszpasterską opieką parafii łacińskiego obradu. Kolkość tych wierników nie wiadomo, ale ona dokładnie nie mawia. Dziękuję.